Oedd llynedd yn flwyddyn na'i gofio'n byth, yn bennaf oherwydd des i'n dad am y tro cyntaf. Mae'r bennod newydd hon yn gyffrous ac yn fendith mawr, ond mae hefyd yn gwneud i fi feddwl am y teip o Gymru y mae fy merch yn mynd i cael ei magu ynddi. Dwi eisiau'r gore i fy merch. Ond yng Nghymru heddi mae gormod o blant yn gwynebu dyfodol o ansicrwydd ac o annhegwch. Dwi ddim eisiau fy merch cael ei magu mewn Cymru lle mae 'na 200,000 o blant yn byw mewn tlodi. Dwi ddim eisiau Cymru lle mae rhaid i rieni ddewis rhwng gwresogi'r tŷ neu bwydo'u plant. Allwn ni ddim dioddef Cymru lle mae 'na blant yn mynd i'r ysgol yn llwglyd neu'r gwely'n oer. Dwi eisiau i fy merch i fyw mewn gwlad y gall hi fod yn wirioneddol falch ohoni. Cymru sy'n arwain. Cymru sy'n cefnogi teuluoedd. Cymru nad sy'n gadael unrhyw blentyn ar ôl. Gall Blaid Cymru wireddu y dyfodol gwell hwn i'n holl blant, ac rwy'n benderfynol i weithio'n galed dros holl blant Gorllewin Caerdydd a theuluoedd ar draws Cymru.